Sada pardalan-dalan margoar si Dodi mangnongnong di Tao Toba, tingki marlange-lange di Pantai Pesanggrahan, Kelurahan Tiga Raja, Kecamatan Girsang Sipangan Bolon, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara, di ari Sabtu tanggal 22 na salpu. Andorang sian 4 bulan na salpu nunga tading di Parapat nasida martiga-tiga sipanganon, alai manogot ni ari Sabtu i laho ma ibana marlange-lange tu Tao Toba rap dohot angka donganna, laos i do dalan na manongnong ibana di tao i. Koordinator SAR Danau Toba Amang Okto Tambunan mandok, sahat ro di ari paduahon adong do pitu halak petugas sian Rescue Post SAR Parapat Danau Toba na diurupi Pol Airut dohot angka na asing na laho mangalului korban. Dalam kegiatan pencarian korban tenggelam atas nama Dodi, tim SAR gabungan yang terdiri dari Basarnas, dari TNI Polri, dan dari potensi SAR penyelam dari PT Aqua Farm menurunkan lebih kurang lima orang penyelam untuk mencari atau menyusuri di kedalaman lebih kurang 22 sampai 25 meter di Pantai Pesanggrahan Soekarno, Danau Toba. Di ari Minggu i ro do natoras ni korban, i ma Amang Tukijo marnida na masa i, huhut marnida petugas laho mangalului anakhonna i. 4 bulan gitu loh, sekitar 4 bulan. Ya, kalau bisa ya cepat dapat ya. Hirim do roha ni nasida anggiat humatop jumpang ni petugas ianakhonna i. Sian Simalungun, Toba TV mambaritahon.